kut thui hna tang chia hna ka hmang le ka ka a fiang lo chin te la dek maw a fian lo chin le ka fa le ka ṭih hlah u kha ma cang kan in thlen la nan ti la le nan ka thlen te la kha tuzan zong caan ṭha kan pe ṭhan tu kan pa le kan Pathian amin thangṭhatnak um ko seh. Kai lawm tuk hringhran. Chun hnu i kan cawnmi kha a tlangpi zeithlah a si kha a tlangpi te van ka chim ta u. Khrihfa nun cu ṭhan nun a si ti si kha. Le pakhatnak an ṭial le zeitin dah kan ṭhan la ti kha tuzan lei ah khan kan cawng cang. Le tuzan a pahnihnak kan van peh dingmi cu zeidah a si ti ahcun ṭhannak dingah zumtu hna kan rian, our responsibilities, kan rian kan nei. Cute cu kan cawng hna la, cawn phun in a si la, phungchim a si la lo. Le pung ka suai chungah nan duh le hla rak ka thawh u law pung te ka van suai la le kha chungah khan pung ka suai dih in kan cawn duhmi kan peh ṭhan te lai. Thla kan cam ta lai. Kan Pa le kan Pathian, tuzan caan ah hika hmun ah kan hang chuah tikah hin nangmah thangṭhat le na biathiang chim le na biathiang ngaih ah le chawpek ah kan ra. Thlarau le biatak an tuzan caan ah kan in biak khawh tiah ka ruah. Kai lawm tuk, na min thangṭhatnak um ko seh. Atu na salpa nih zumtu hna, Khrihfa hna kan ṭhannak dingah Bawipa nih bia in forhnak bia ka chim lai. Chimtu ngaitu kan dihlak te Thlarau Thiang in kan umpi law zalong tein kei nih ka chim i ka phuan i annih zong nih dai te le zalong tein an ngaih khawhnak hnga ding caah Bawipa kan bawm ko. Tukforhnak, khuachia sin le Satan sin hna na ra tawnmi thil vialte kan lakah i cawh kho lo dingin Jesuh Khrih min in kan ṭhawl hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan Pa le kan Pathian. Amen. Kha hihi ṭhannak dingah zumtu kan rian ti kan cawng. Ṭhannak dingah ai tinh bikmi cu philh hlah u. A fapa Jesuh Khrih kan lawh khawh nakhnga. No, ṭhannak kan timi a phi cu, no, to be like Jesus. Jesuh lawhnak dingah cucu ai tinh bikmi a si. Khrihfa ṭhan kan timi cu a bik in Jesuh Khrih lawh, Jesuh Khrih nun bantukin nun, Khrih nih kan chung i nunter ti a nun khi a si. Le cu dingah cun zumtu nih ṭavuan kan nei ve kan ti tikah a taktak cu tu cu nih kan chim hmasa bantuk khan nun ding ah mu ṭhan ding ah cun nun hmasa a hau kan ti. Cucaah cun zumtu kan ṭhannak dingah a biapi bik center a um. Kha tuzan lei ka suaimi hi sahre le meme le kan nu chim lo. Tuzan lei kan suai piakmi hna hi zei thlah si? Zei thlah si? Nawl ngeihnak. Zei thlah kan suai piakmi hna pung te hi zei pung thlah si? Zei thlah si? Nan thei lo, nan mawh lo. A cheu nih cun vailam tah an ti. A si maw? A si lo, caw leng ke. Wheel si. Hi cawnpiaknak hi keimah nih Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak hi ka pemh i ka hngalh i ka chimmi khi si lo. Vawlei cungah Dr. Billy Graham nih crusade a rak tuah ka ai zulh to phung a van chim i a dongh le i mihrin ṭhan an um paoh ahcun discipleship tuah hau a ti le navigator si, founder le president a simi mu Dawson Trotman a sawm zungzal. Pathian nih a hman taktak. Rengkun zong ah khan ka zoh hna le Khrihfabu cu um ko seh. Navigator nih ṭha te an cawnpiakmi hna cu Bible sianginn an kai lo zongah Bible sianginn kaimi doctor nakin thlarau tlau an tlai deuh. Tu Rengkun zongah kutbulmi tiluk ka aphi um le ungmin Pathian nih a hman lawlaw. Le cu navigator Dawson Trotman kha Pathian nih hin zumtu hna zultu i kan can khawh nakhnga maw, from believers to disciple kan can khawh nakhnga ding caah, kan ṭhan khawh nakhnga ding caah ti le hi pung te hi A thinlung ah a lang le a suai. Cucu vawlei cung caah zumtu kan caah ṭhannak ding ah a ṭha tuk. Pastor ka ṭuan chung vialte rak hngal ning law ka Khrihfabu ka ṭuannak hi atu an si lio nakin an ṭha deuh la. An ṭhang deuh bak la. Kum kua Laitlang ah pastor ka ṭuan. Cun evangelist ka ṭuan. Cun kum thum Bible siang ka kai. Cun Malaysia ah kum thum pastor ka ṭuan ṭhan. Hihi ka rak hmu lo. Rengkun ka phak hnu ah rammui caah tinṭan pastor pawl kan pe hna le a min cu a kan a kan ṭuanpitu taktak cu Dallas ah headquarters kan neih i East West Ministry International an ti. Rengkun i kan riantu cu min kan bunh Church Planting and Training Center an ti. Cu ahcun kei cu director ka ṭuan le atu le bang cu ka ring mirang pawl nih ka kaiter le field director an ka ti. Cu ahcun rian kan ṭuan. Le cu kan ṭuan lio ah zei ka ti in dek zultu hi an uar tuk tikah cun discipleship an uar tuk tikah cauk sign pakhat ah ung min te in kami cauk sign fate an chiahmi ah ka va hmuh ngelchel cu ka rel le ka lungtling tuk le kan Lairam ah a herh ka ti. Tlanglo nan khua ka cawnpiak ciammam hna le a theih kan thei bal lo, a va ṭha dah an ti. Hmun tampi ah ka cawnpiak hna lo lemin Laitlang cu ka chuah tak pah cang le. Cucaah tuzan ah hi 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 hmangin Khrihfa kan ṭhatnak ding kong cawnpiak khawhnak caan le cawnpiak khawhnak nawl Bawipa nih a ka pek caah Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kha zoh hmanh u, Khrihfa nun cu ṭhan nun a si. Kan ṭhatnak ding ah hin i zuam u, tuah u ti lei khi fial hnek kan si lo. Ezekiel 36 a hme 26 ah cun nan chungah ka thlarau ka khumh la le cun ka nawlbia maw zul ding in nan kal kho la ti cu. Taktak ahcun Khrihfa nun hi Khrih tel lo cun or Thiang Thlarau lo cun kan kal kho lo. Hi van zoh hmanh u, lengke si mu, hi a kual khimpi khi lengke a lai muru a biapi bik mi a kuatnak zawn te winzu si. Hihi Lai min in a bunh awk ka thei lo. A zei kan ti la? Zei ti na? A theih la cu zei e? A ṭha e? Zei ti? Leng ka thla e? Va si ko seh. Oh, a dohtu te si hi hi le hi a pehtu. Hi hi pali um. A laifang kua te um. A laifang kua te hi Jesuh Khrih a aiawhtu si. Khrih kan chung a nungmi. Cun hihi a ṭhoh pali hi an um le hi a ṭhoh pali hi an ṭha tuk. Le cu ning te cun tuzan caan ah tawi nawn tein phungchim sau hi a ṭha lo. Fiang te chim, thlarau hi umpi, a ngaitu zong i tlaih hi a biapi mi si. Le tawi fiang in chim kai zuam la. Nanmah te cio in thla rak cam u. Zumtu nun kan timi cu kan chungah Jesuh Khrih a nun lawnglawng ah a ngahmi si. Paul nih Filipi a ngan pali a hme hlei thum ah zeitin dah a ti? Thazaang a ka petu zeiti kha Khrih thawngin zeizong vialte zeiti ka tuah khawh ti cu a cunglei te a ṭial cu a cunglei dihlak hi olte fiang deuh i ka van chim ahcun Paul nih tihin a ti: sifah ka thiam, rum ka thiam, ngeih lo ka rawlṭam ka thiam, khim ka thiam, zeitik caan paoh ah khuazei hmun paoh ah lungsi hnangam te nun ka thiam cang. Thazaang a ka petu Khrih thawngin zeizong vialte ka tuah khawh a ti. Paul nih Khrihfa nun a nun khawhnak cu thazaang petu Khrih thawngin a nun khawhnak a si. Amah zuamnak thazaang rumro a si lo. Mirang holh cun I can do all things through Christ which strengthened me. Thazaang a ka petu Khrih thawngin zeizong vialte ka tuah khawh a ti cu. Le hi van ka rei piak deuh ta u. Cu lo ahcun hi chiah pah vei pah cun ka aw fiang sual la lo. Bible ca ka rel tikah ai lak lo deuh le eh. Kai lawm. Kai sau ko seh. A lai zawn te ah Khrih ka ti le Filipi a ngan pakhat a hme paruk a khenh khi mu. Khi Khrihfa nun kan timi cu kan chung i a nungmi kan nunnak mulai ah khua a sami Khrih thawng na si le. Cucaah cun Paul nih zeitindah ti ti cun Filipi a ngan pakhat a hme paruk ah cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a thawktu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu a lim tiangin a ṭuan zungzal ko lai. Kan hrin ṭhan hnu, kan pianthar hnu cun kan chungah rian ṭha hi aho nih dah a ṭuan cem? Aho nih dah a ṭuan? Amah Pathian nih, Khrih nih. Nanmah nih nan ṭuan la ti lo cu. Asinain rian kan nei a ṭuannak dingah. A ṭuan la. Ṭuantu kan chungah Pathian a um cang. A min thangṭhat si ko seh. I lawm tuk u, i lawm tuk u. Zumtu na si ahhin thin le lung le kal le la lawng na ngei lo ka. Na chungah dawh Khrih a nun cang cu. Kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si cu. Cucaah cun kan chungah ṭuantu a um. Filipi a ngan pahnih a hme 12 zongah hi ka van rel rih la. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin i ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lam hla ti kum zongah hin ka nawl ngai chinchin ko i tu ti kan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga thel le phang lengmang in ṭuan ko u a hmaan lo. Hi a lehmi translation a hmaan lo. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ti ka si lo. Work out your own salvation. Nan khamhnak, khamhnak nan comi kha lenglang in ṭuan chuak u ti ka si cu. Khamhnak ca kan ṭuan bal lo cu. Kan pa nih Good News Bible in a leh ruangah hihi a chuahmi si. Amah Mirang holh a thiam lo bia si lo. Lai holh a thiam lo bia si lo. A lettertu Bible Society nih hi let an ti ruangah hitin a chuakmi si. A hmaan lomi si. Kei ka sianginn kainak le bang ahcun Good News Bible hrimhrim library zong an chia duh lo. Phungchim zongah kau hlah an ti. Ca nan ṭial tik zongah, term paper nan ṭial zongah, cami puai nan phih zongah Good News Bible hmang hlah u. Khuachia ta ti tak cu an i thlachiat. An duh lo. Hi ah hin cun zeitin tla si ci ahcun hi ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhla te kum zongah ka nawl kha ngai chinchin ko ti kan duh hna. Nan khamh tla na ka tlin khawh nakhnga ti khi si lo. Nan khamhnak rian ah a langh khawh nakhnga thel le mah thel le phang tein ṭuan u. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le ka fale ngai hmanh u. Zumtu cu Bawipa nih a kan duh bikmi hi amah tinhpiakmi a kan nei. Cu tinhpiakmi cu a ti cu mu. Cucu kha nawl kha nan zulh khawh nakhnga le hang ka zul u ṭuan duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Zumtu kan si hnu cu Pathian nih hin kan duh le Jesuh Khrih hei ti ko usih, kan duh le Thiang Thlarau hei ti ko usih. Kan chung bakin Pathian duhnak zul kho dingin le zul duh dingin rian a ṭuan. Hallelujah. A va ṭhat ning hi. Kha cucaah cun Khrihfa nun amru cu cawleng a kal khawh nakhnga hika i a kuami te a herh bantuk in zumtu cu zumtu nun in kan nun khawh nakhnga le Pathian duhnak kan ṭuan khawh nakhnga le Pathian duhmi kan duh khawh nakhnga kan chungah Pathian nih rian a ṭuan. Paul nih pei kha kha thazaang ah a chiahmi si cu. Galati ngan pahnih a hme 20 le bang ahcun kei cu atu hi keimah ka si ti lo, no longer I but Christ who lived in me ti cu. Ka chungah Khrih a nungmi hi ka si ti cu. Cucaah cun kan chungah zumtu nun cu a hrampi kan source cu Jesuh Khrih a si. A siate Jesuh Khrih nih zeizong te a kan tuahpiak dih la. Tuahpiak la. A tuah ko lai nain minung nih rian kan neihmi tete um. Kan kianh a hau. Ṭuan seh ti duhnak kan neih a hau. Minung nih ṭawan kan nei ve. Le cu cun minung kan ṭawan cu hi Pathian bia tiin ka ṭial khi. Minung kan ṭawan cu zeithla si ti cun kan pum a ṭhannak dingah zei thla kan tuah chim ta u. Kan pum a ṭhatnak dingah zeidah kan tuah? Rawl kan ei ti kan ding. We need to eat so that we may grow by. Kan ṭhannak hnga ding caah kan ei kan ding. Nan ei ko lo maw? Nikhat ah nan nih zeizat thla rawl nan ei? Kawlram cu aw ngaihchia tuk si tu hi. Khi san piuh he hnak hin vei hnih lawng hna rawl ei mi nu. Ka hawi le hna hi ka rian ṭuan hawi hi vei khat lawng hna ei mi nu. Nan nih America cu nan duh zat nan ei hi. Kei cu ka paw a fah caah specialist pa nih kha nang cu pafak zawtnak na ngeih caah chronic gastric ka nei cu. Cucaah cun a tlawm bik vei thum na ei la lengah cingsa kana kana za takha sa i ne ne sa vei khat na ei ah tlawm tein ei a ka ti cu. Vei nga hna ka ei, vei ruk hna ka ei. Cu lo ahcun a ngah lo. Kha rawl ei hi a har maw ka let ta u. Rawl ei hi a har maw? A nuam ko lo maw? Rawl ei cu nuam tuk te. Cucaah ei kan hau kan ti tikah zumtu lei kap ahcun zumtu kan caah cun zeidah kan ei ding a si? Zei fawk kan ei la? Pathian bia nan khen tu. Bawipa bia. Bawipa bia hi kan ei ding kan rawl a si. Atu Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih khi ka ṭial ko khi kan ṭhatnak dingah ei kan hau. Ei kan hau. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih kha nan ka zulh pah lai. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih. Ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan din thawng in nan ṭhang lai i khamh nan hmu lai. Hi zong hi a donghnak hi a hmaan lo. Hmaan ṭhiamṭhiam lo. Nan ṭhang la lai cu hnu ah khamh nan hmu lai ti cu a si lo. Mirang holh zong a si lo, Greek holh zong a si lo. Ngakchia chuakka bantukin hnuk thiang a simi bia kha duh u law thlarau hnuk kha ding u law cun nan khamhnak ah nan ṭhang la a ti ka. You may grow by in your salvation. Nan khamhnak ah khan nan ṭhang la. Not for salvation. Ṭhan hi vancung kainak ca a si lo. Kan ṭhan cu mu zumtu nun ah ṭhan phung a si caah a si. Cucaah cun ei kan hau. Bible hi rel lawng a za lo cu. Ei dawh hau cu. Cucaah ngai ta u. Biatak tein hi hnu a van philh hlah u. Ṭhan nan duh maw ka let ta u. Ṭhan nan duh maw? Bible hi a rel lawng rel hlah u, ei u. Pathian bia cu theih asilole rel a hau. Hlan lio ah rel awk an ngei lo. Sihmanhseh a ummi nih khat an rel piak hna. Cuticun Pathian bia an ngaih, an i chingchiah. Bible cu kan theih lai, kan ngaih lai, kan rel bak la. Paul zong nih Timote ti kha Pathian bia rel piak kha philh hlah a ti kha. Kan rel la. Cun kan relmi kha kan study la. Study timi cu Laimi nih kan huam lo takmi si. Mirang zoom tu ṭha cu an huam tu. Bible hi study phung si. Study ti tikah thuk pin ruat hlah u. Ka fale ngakchia tete zong nih no annih cu kum hra an si ahcun an study khawh cang. Bible kan study tikah phunphun khin study um nain layman kan dihlak te caah doctor ca zongah a herhmi cu Bible study tikah hin method a um. Hebrew a ngan pali a hme 12 ah Pathian bia cu zei he dah tahchunh kap hnih har vainam bantuk he a tahchunh kap hnih har vainam bantuk he a tahchunh. Cucaah cun ha hi vainam cu kap hnih har khi ti khin va si le khi ti khin khan hika hin a tlaihnak a hlok a um. Kap hnih har vainam bantuk he tahchunh the sword he sword method Bible kan rel tikah a herh bik mi cu pakhatnak ka relmi chungah hin Pathian kong Pathian kong zeidah ai tel? Jesuh kong zeidah ai tel? Thiang Thlarau kong zeidah ka chim? Na zoh lai. Pahnihnak minung kong keimah kong zeidah a ka chim? Zeidah minung kong ah a kan cawnpiak ti nan zoh lai. Cu hnu ah cun zeidah nan zoh rih lai kan Pathian kong hika lei ah hin minung kong hi ti lei ah hin Zeidah Baibal Pathian bia nih a ka fial? Zeidah a ka thlauh? God's command ti kha nan zoh la. Hika hin zeidah a ka fial? Hika hin cun zeidah a si lai? Ti hin cun example. Zei tuah ding phun khi dah a ka chimh? Phundang i chim le zeidah ka fial? Zeidah ka zulh lai? Nan zoh la. Khate kha si. Amah belte cu nak thuk deuh i Bible study tuah nan duh le aho nih dah ṭial? Aho sinah dah a ṭial? A ṭialmi hi zeidah ai tinh? Hi ka relmi nih zeidah ai tinh? Ti nan zoh la. Khati khan Bible zoh hmanh u. Tampi rel i pakhat hmanh theih lo nak cun tlang khat a ṭhami te rel i study tuah khi ei a si deuh. Kha kha ṭha deuh mi si. Khati khan dawh Bible nan rel la cu kan nih la atu Korea pawl khi ka ruah tluk khin an rak si lo kan van i komh tikah vei zali hna an chuah, vei 300 hna an chuah, vei 200 an chuah. An uang tuk. Bible zeizat thil a chuah cang an ti. Vei 4, nang te vei 300, nang te vei 100 le vei 60. Nang te ka chuah rih lo. Nain Bible chuah khi ka kan kuat lo. A ṭha ko. I support it. But it is not enough. Bible cu vei zeizat hmanh chuah hmanh. If you do not eat it, if you do not study it, if you do not meditate on it, no, you'll get no profit. Zeihmanh san a tlai lo ti lo. Rawl ei taktak a si lo. Ei ding a si Pathian bia cu. Rawl hi na tuh lawng nan i tuh ma? A tuh lawng nan tuh ma? Zei thla nan tuah? Nan khai. Nan khai hnu ah teh nan dol. Nan dol i nan pawpi phak hnu ah teh nan pawpi nih huan som tein a rial ceu mo. Khan pei nan nun cu vitamin nan chungah luh cu nan dolhmi khi nan pawn lan ṭhan selaw nan thi cang lai. Cucaah cun Pathian bia rel lawng a za lo. Meditate tuah. Cucaah Peter nih a chimmi kha a ṭha tuk. Ngakchia chuakka bantukin hnuk a simi Pathian bia hi duh law cun nan khamhnak ah khan nan ṭhang la. Khamh nan si cang le nan ṭhang la. Nannih cu ka fale hna, khamh co cangmi nan si caah ṭhang ding nan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Rel a hau. Cun kha ei a hau kan timi kha zoh hmanh u. Jeremiah chung zongah zeitindah Jeremiah ah kan hmuh kan ti si ahcun Jeremiah 15 16 na bia zei ah a rel lomi cu ka inn hna a hau. Hang ka zul u. Na bia cu kei ka caah cun lawmhnak le thanuamnak an si. Zeicahtiah nangmah nih keimah cu na ta si awkah min na ka bunh cang. Na bia cu kai lawmhnak le ka thanuamnak a si, a ti. Job nih cun, Job a ngan 23 si lo maw cu aw ka van palh maw? Job nih cun zeitindah a ti tiah cun Job 23 12 hrawng ah Hang ka zul ruh rih in a hmur in a chuakmi nawlbia kha zei rel loin ka um hna lo i ka lung chungah a kaa chuak bia kha kai khon hna. Jeremiah kha Mirang holh ahcun ai a bia kha ka hmuh i ka ei ti khi dawh si cu. Lai holh ah ti khan a leh fawn cu. Cucaah cun Pathian bia cu kan ṭhannak dingah Jesuh Khrih nih kan nun ah rian a van ṭuan i thaw a van chuahnak hnga ding caah kan zeidah a hau? Kan rel lai, khan teh kan rel lai, kan study lai, cun kan baihat la, memorize kan tuah la. Bible ca nih ken peng kho ma rianṭuannak ah ken peng kho hlah. Zei kan rel lai, kan study lai, cun memorize kan tuah la. Kan i chingchiah bak la, philh hlah u. Cu hnu zeidah kan tuah rih lai? Meditate. Kawl nih sin chin oh me a ti. You will meditate on it. You must meditate. Nan tuak la, nan ruat tawn la cu e Bawipa bia nih zeitin dah a chim kha ti khi nan dir pah ah, rian nan ṭuan pah ah, zung rian nan ṭuan pah ah, ek inn nan um pah ah ruat hmanh u, nan ṭhang lai. Hallelujah. Atu tam a rel pi lawng rel rel thu phil pei kan si cu. Bible kan bai hat lo tu. Atu ah hin Mizoram le Chin ram ah Bible bai hat timi a min ka philh. A bai hat thlu ti awk khi si. A bai hat thlu ti awk. Kan nih cu kan bai hat lo tu. Bei kha cu Halkha crusade kan nei le kan pastor nu Reverend Hlawn Tial inn ah kei ka chia kei ka cawnpiak hna. Bible rel ṭhatnak kong kha Khrihfa pa ka zultu kha nang Khrihfa pa na si le Bible bia chungin Bawipa thlacamnak tet lo in na bai hatmi memorize na tuahmi van chim hnik ah um ko seh hau lo cu ti na duh lo le ka ṭhu lang ti le ka ṭhu na chim hlan lo ti le sine le ti le Nannih re a theimi le thilrit mi hna ka sinah ra u a ti rua. A ti maw? A ti a ti lo ti lo ai let la. Cucu dawh kan si cu. Bible ca nan bai hat pa maw ka chim u. Nan bai hat pah maw? E, kai lawm. Bai hat u. Khalo cun nan ṭhawng la lo. Satan ral nan do kho la lo. A taktak ah thlacam hlawhtling bikmi nih an thlacam hlawhtlin khunnak cu mu. Pathian bia chirhchan in le Pathian bia ningin thla an cam ca dawh si cu. John hlei nga me pasarih a zeiti? Ka chungah nan hmun i ka bia nan chungah hmun a si ahcun nan halmi paoh zeiti kha tuahpiak nan si la. Ti. If you abide in me and my words abiding in you, whatever you ask, it shall be done for you. Ti cu. Cucaah cun ka fale ka naule hna kan ṭhannak dingah Pathian bia hi kan rel lai, kan ei lai, kan i chingchiah lai, kan hman fawn la mu ka ka philh hlah u. Tawi teten tawi teten. Cucaah cun pei zumtu nun ṭha cu sama ngan pakhat ah zeitindah ṭhannak ding kong ah khin a van tahchunh ti cun sama ngan pakhat a hme pathum ah cun misual mi hna le miṭhalo mi hna le Pathian nih a nihsawh mi hna sinah a kal lo i a dir lo i a ṭhu lomi cu mi thluachuak an si a ti. Annih cu a ti. Bawipa nawlbia kha zeiti chun zan in an ruat meditate ti ka ti cu. Cucaah zeiti cu hna cu tiva kam thing kung a kheumi bantuk an si. A caan hmaan tein an tlai. Cucaah cun kan ṭhannak dingah Bawipa bia kan rel kan ei tikah kan hman tikah hin kan chung Khrih nih rian a van ṭuan. Cucu zumtu kan rian. Pahnihnak hang ka zulu nan rel kho la lo. Thawchuah kan hau. No, we need to breathe. We need to eat. Thawchuah kan hau. Bible ca nih ah zei thla kan hmuh? Dong lo in hang ka zulu dong lo in thla cam u. Pray without ceasing. Bible hi dong lo in rel u ti um ma? A um lo, um bak lo. Zei thla a um? Dong lo in thla cam u a ti cu. Zei he dah ai bang? Hi thawchuah kan hau a ti. Dong lo in thaw kan chuah cu. Thlacam zong hi dong lo in an cam cu. Bawh peng khi si lo, ṭhut peng zong si lo. Thlacam cu mu, kal pah zong ah cam kho, dir pah zong ah cam kho, ṭhut pah zong ah cam kho. Mu, rawl ei pah lio zong ah cam kho. A mak tuk. Mandalay kan tlawn lio ah pakhat nu cu Asia ni missionary a ṭuan i a tha bami pawl counselor tuah dingah counseling tuah ding an thlahmi nu um ram tampi tlawng veikhat cu lan ka seuh le a seuh ve le Mandalay lam kam cung dok kam ah kan i tong. Gordon, good morning ti, good morning. Kam kan i ton lio khan a mit khin a mit ai chin lo thla he tiah a ka khin bia chim bia kan chim la ati. Kal pah thlacam hi ka practice cang le atu hi ka kal pah bak hin thinlung dihlak in thla ka cam kho cang ati cu. Kal pah thla a cam balmi nan um maw? Um e, kan uar tuk hna. Sar he le bang cu a cam lengmang la ti ka zum. Na cam ko lo maw? Oh. Kal pah thlacam. Dong lo in thla cam u a timi cu rawl ei lo in ti ding lo in ti ka chim duhmi si lo. Thlacam hi usa pe bik u. Zeitik paoh ah cam khawh si hi. Ṭim zong ah cam khawh. Chun lai zong ah cam khawh. Zing zong ah cam khawh. Chun zong ah cam khawh. Ihpah zong ah cam khawh. Khual ka tlawn i ka thabat tuk le phung ka chim i ka thabat tuk ahcun aw khuk bil hna ka ti kho lo. Ka it ka ih pah zong ka cam ko. Lawmhnak bia kan chim ko. Dong lo in thla cam u a ti cu. Cucaah cun thlacam lo cu sual a si. Prayerlessness is a sin. Thlacam lo bak cu sual a si. Hang ka zul ta u. Thlacam lo cu sual a si. Cucu Samuel kha Israel mi nih siangpahrang an hal tik i Pathian a lung a awi lo bu in siangpahrang a pek hna tikah khuarit lo tik i khua a rit ruah a sur lo tik i ruah a sur tikah an lau tuk le Samuel Pathian cung le nangmah cungah kan sual thla kan campiak mu kan philh hlah an ti tikah Samuel nih zei ti nanmah cung i thlacam lo i um i Bawipa cung i sual cu ka duh naisai lo a ti cu. Thlacam lo hi sual dawh si cu. Thla nan cam lo ahcun thei u. Thlacam lo cu mu zei he thla ai lo Pathian kan bochan lo. I do not need you ti he ai bang. Cun Pathian nangmah he komh ka huam lo ti he ai khat. Thlacam lo cu khat lei kam ah kai za tuk zeizong te keimah an kai tuah khawh ti he ai lo. Thlacam lo cu khat lei kam cun zeidah a si rih? Satan ka tukforh, kan chungkar zong kan tukforh. Satan a khunh a zi mu opportunity nan pek he ai lo. Satan ka caan ṭha nan pek he ai lo. Ṭih u thlacam lo hi. Thla na cam lo bak cun tluk nai thok la. Nan thei ko lo ma? Bible na rel lo cun tluk nai thok colh la. Rawl pei na ei lo cu. Rawl ei lo mi an cak maw? Cak he? Rawl ei lo mi an cak bal maw? An der tuk te. Rawl dili ul mi khi paih ah hung chuak seh atu ka der bu hmanh in ka tei la. Tha pe in neih ti lo cu. Bawipa a ṭha tuk le tawk hi tluk i Bible nan rel lo le thla nan cam lo bu hmanh i nan i pumh khawh rih hi nan men lo aw. Cucaah cun thlacam lo cu Satan kha innka nan on piak bantuk a si. Kan chungkhar kan tukforh. Duh le nuva zong kan ṭhen. Kan fale zong nih kan bia ngai hna hlah seh. Ti bantuk a si. Thlacam lo cu ṭih a nung tuk. Philh hlah u. Cun Laimi tampi nih thlacam kan, kan thiam rih lo. A tungtlang te tawi tein kan chim hna la. When you pray, thla nan cam tikah a tanglei hi zul u. Pakhatnak, Pathian thangṭhat u. Jesuh nih zeiti vancung khua i ummi kan Pa, na min thangṭhatnak um ko seh. Pahnihnak, Pathian sinah lunglawmhnak bia chim u. Thanks. Thanks nan tuah lengmang la. Kai lawm. Bawipa kai lawm. Nai lawmnak a ruang tete chim. Pathian cu zeitindah kan thangṭhat la? A min sunglawi. Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Jehovah Jireh ka herhbau mi vialte a ka hmuhpiak i a ka petu na min thangṭhat si ko seh. Jehovah Shammah hmun kip ummi ka Bawipa hi ka hmun zongah ka umpi pitu ka Bawipa na min kan thangṭhat. Jehovah Shalom daihnak Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Pathian mi kha mu sunparnak pe u nan kaan phuang u. Pathian min Elohim sertu Pathian na min thangṭhatnak um ko seh. Adonai bawi lakah bawi bik siangpahrang lakah siangpahrang bik na min thangṭhat si ko seh nan ti la cu. Jehovah khamhtu le chanhtu Jehovah Nisi kan ral teinak Bawipa na min thangṭhat si ko seh nan ti la cu. Jehovah Sitkenu kan dinfelnak Bawipa na min hlorh in um ko seh. Kha bantuk khan Pathian min kha thangṭhat u. A tuahmi ruangah thangṭhat u. An dawt ruangah thangṭhat tuah. Na mawṭaw ruangah thangṭhat tuah. Cun nan inn ruangah thangṭhat hmanh. Lai lei nih nin ruat, lai lei nin khuasak tuak u. Thla thum dan ah ar khat hmanh nan ei bal lo kha. Ar nan that le a thlaki te nan tin ahcun nan lung a tling tuk ko kha. Cu hna nih arsa duh tawk nan ei khawh hna. Ziah nan thangṭhat lo. Thangṭhat u. Cucu pahnihnak Pathian thangṭhat ding, lunglawmhnak chim ding. Cun pathumnak ah sual i phuan ding. Sual phuan hi damnak a si, ṭhannak a si. Hling an coih hna tikah nan rem maw? Maw? Nan mit ah mithnawm a tlak tikah nan rem maw? Mithnawm pakhat a tlak ah nan um sawh maw? Zumtu nih veikhat kan sual zongah kan sual kan i phuan hau. Sual phuan pei kan daithlan tuk cu. Sual phuan tikah kan sualnak vialte kan ngaithiam tikah a ngah lo. Na sualmi theng te na chim la. Khamh kan co hnu ahcun. Ha. Tangka hna a pingpang loin hman sual le Bawipa, tu sun ah tangka a pingpang loin ka hman, ka ngaithiam. Nan ti la. Pastor le Khrihfa pa nan si, biakinn hna nan ṭhut sual i cung in nan ṭhut i nungak ai daw tukmi hna a luh i vei thum hna nan zoh ahcun Bawipa, iang men vei thum ka zoh cang, ka ngaithiam nan ti la. Cu lo ahcun nan phungchim Pathian nih thlaw chuah la lo. Pastor zong an hmang cu. Nu zong nan hmang kha. Ka pa, ka va hlei in ho man uar hna lan ding. Mi va khi ka uar, ka thinlung tein ka duh deuhmi hi ka ngaithiam ti u aw. Khi ka dawh Pathian nih a duh cu. Sual phuan hi damnak a si. Kan chung i hling coih a hau. Hma khor a hau. Mithnawm coih a hau. Cucaah cun Zeidah kan tuah lai pahnihnak? Kan thaw kan chuah lai ti cu thla kan cam lai tinak a si. Luke a ngan 18 a hme pakhat zongah Jesuh nih hi a ti cu minung nih hin dong loin thla an cam ding a si tinak ah hi bianabia hi a chim a ti le biaceih bawipa le nuhmui nu kong a kan cawnpiak kha. Cun thla nan cam tikah palinak a step pathumnak tiang ka chim cang. Palinak nanmah chungkhar caah thok rih hlah. Siangpahrang le uktu le pastor le Khrihfa upa caah thla cam. Timote kuat hnihnak a ngan pariat khin rel hmanh u. Ca ka khenh cawk lo. Siangpahrang caah thla nan cam lai. Bawi hna caah thla nan cam lai. Thimnak caah Pathian president fel a dikmi corrupt ṭek a si lomi kan pe thla kan cam lai. A ṭuan liomi hna caah thla kan cam lai. Evangelist keimah te pawl hna bantuk caah thla nan van cam la. Nan van cam cang la maw ka caah hin zaangfahnak tein nan ka campiak cang la maw? Van kan campiak lengmang u. Piangthar lomi ca zongah thla nan cam la. A tlumi ca zongah thla nan cam la. Cu hnu ah nanmah chungkhar ca nan cam la. Kannih Laimi cu si hlah lek la baw bawipa ka fanu chim ngaih khawhnak kha le tukum tang hra a cawnnak ah hin kung thu he onnak an ti pei nan thok cu. Kan thlacam hi Pathian na bia nih cutin a ti ca ti thlacam hna hi a ṭha taktak si cu. Pathian bia chirhchan in thla nan cam fawn la. Cun zaangfahnak te ngai rih u. Thla nan cam thu amen nan ti khin nanmah te lawng nan um ahcun a zeimaw caan ah khin tho zau hlah u. Bawipa, kei nih cu vial kan hal. Na bia ka theihter ve. Na sal nih na aw ka ngai. Na fapa na fanu nih na aw ka ngai. Waiting an ti mirang nih. Wait! Tho rih hlah u. Hla hna sa u, khua hna ruat u. Bawipa nih bia an chim hna lai. Rom khualipi ah piahzat an piah le drama a ṭha tuk. Mirum pawl zong tampi an zoh. Mirum nu zong upper class ticket ai cawk le a zoh ve. A zungbun a thlak a thei lo. Inn ah a lawi. Zingka a tho le a kut dong zoh le a zungbun ṭha tuk ban tam tuk a thlak. Phone lek lak ai lak le hei set na. Manager ka set. Nan zung ah zan ah upper class ah ka ṭhu, first class ah ka ṭhu. Ka zungbun ka thlak. Nan hmu maw? A ti. Zeitin dah an theih la? Manager pa nih, Oh madam, please hold the line. Rak tlai rih, ka kawlter hna lai ti. Lo tama pawl, rianṭuantu pawl a kawlter hna. An hmuh. Phone tlaih huam lo. A phone number an thei ti lo. A hlam lo. Nan thei ko lo maw? A hlam lo. Ani hnu ah kha drama zung i ummi kha mi ṭha tuk an si le tadin ca an ṭial. Zungbun a thlaumi nu hong i lak cang. Kan office ah kan chiah ko an ti le a va la. Bawipa nih hin thla kan cam thluah ka fapa ka fanu kan leh la cutin kha tin um ti hi chim a kan duh tawn an a hngah kan huam lo le kan thawh tak tawn. Thlacam cu Pathian he bia a ruah communication with God a si. Kanmah lawng nih bia kan chim amah chim caan kan pe tawn lo. Phone in i chawn u. Nanmah pi lawng nih phone chim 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 u law chia u a phung si ma? Khati kan doh Pathian kan tuah cu. A lung a sau tuk le dawh si aw king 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 hi dawh kan tlak cu. Pathian hi rian nan fial tuk fawn cu. Bawipa na duhnak a si maw ti hleng loin Bawipa cutin tuah aw khatin tuah aw hei ti bantuk lawng. Nan fale ca an i ciah lo an i ciah lo le awnter aw. Ha thlacam kong hmanh hi chun hlan cawng si. Cun thlacam hi a sau le nanmah lawng um ahcun a sau khawh chung cam ko u. Hawi he nan cam ahcun an chimmi te kha focus tuah u law cam u. A tawite mi hi Pathian nih a let maw? A saupi te a let maw? Let. Ai biatak i zumhnak he kan cam ahcun. Kha. Cun thla nan cam tikah a bik in Bible memorize nan tuah ahcun Bible i chingchiah hmanh u. Bible chirhchanh te thla nan cam bak ahcun a bik in mizaw ca i thla nan cam hna ah khin Bawipa van damter ko. Atu lio sibawi man le a fak tu. Sekhan kalnak ding zongah tangka an nei lo. Hei ti bantuk a bia thlan tlang ka va si lo. Maw Bawipa hi na fanu hi a dam lo. A zawtnak le thlaruk a si cang an ti. Doctor hmuh ṭang le meeting a kai le tlun ruan tlun ruam a thiam lo. Hei ti bantuk ahcun an zawt dawh a zual cu. Kha pawl ka chim herh lo. Bawipa Solomon nih Bawipa bia cu pum ca a si a si a ti. Salm chungah a bia a thlah hnawh hna i a bia in an dam a ti. Na bia ah amah tukvelhnak vual in nan dam cang a ti caah hi na fanu hi na fapa hi na bia ka phuan piak ka bia cu ro in ka sinah a kir la lo na ti caah na bia cu thaw van chuah law hi fanu fapa hi Jesuh min in dam ko seh. Tawite cam ko u an dam ko la. Mizaw hna thlacam hi nazi cheu hna thlacam cu a celh in dawh an celh lo aw mizaw nih hin. Ha thlacam hna thiam hau. Cucaah cu pahnihnak thawchuah kan hau. Pathumnak hawikomh kan hau. Zumtu hi kanmah lawng in kan ṭhang phung lo. Hawikomh kan hau. Lamkaltu chung zongah lamkaltu a ngan pahnih 40 60 ka kau lengmang ahcun kan caan a rau. Khi chungah zeidah kan hmuh? Lamkaltu hna cu lungrual tein an um i lamkaltu hna cawnpiaknak kha atu le atu an ngai a ti cu. Cun rawl hna kha an i hrawmṭi, thla an camṭi, changreu an eiṭi a ti cu. An chaw kha a harmi kha an ṭhenh hna a ti cu. Innkhat hnu innkhat an i pum lengmang a ti cu. Hebrew a ngan pahra a hme 25 ah cun zeitindah a ti ti ahcun kha hi tu hi cu a tawi nawn te si le forhnak a si le ka van rel ta hmanh la forhnak Pathian nih an forh hna van ngai ta u. Hebrew a ngan pahra a hme 25 Ka rel lai i a tawi pah ko. Zaangfahnak tein nan i chingchiah ol deuh nakhnga ka zul u tiah kan nawl hna. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna hlah sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pakhat le pakhat i pumh lengmang a ti hi aw. Cucaah cun zeitindah kan i pumh lengmang la? Khrihfabu nih an hrihmi Wednesday maw, Saturday night maw, zarhpizing maw, kan i pum la. Cun kan inn ah family chungkhar pumhnak kan tuah la. Sang pumhnak kan tuah la. Hawikom tuah la. Mi a cheu cu zumtu tete anmah he ai ziakmi ai neihmi an i fonh le thlacamnak hna an nei tawn. Hi bantuk hi an ṭhang deuh ving. Hawikomhnak hi a herh tuk. Meihol hi amah lawng cun a ngah lo. Hawi he an i fonh ṭhup ah meihol kan timi khi an lin peng, an sa peng, an ceu peng. Meihol a lian cem a ceu ṭha tukmi khi ceng ce in cep hmanh u. A dang ah chia hmanh u. Minute pahnih pathum ah a nak la. Zumtu hi kanmah lawng nung dingin Bawipa nih a kan tinhmi kan si lo. Amah he Pa Fapa Thiang Thlarau he kan hawikomh pinah midang he zong ai hawikom ding kan si. Zumtu pakhat le pakhat i pumh hi san a rak tlai tuk cu. Biakinn phung chim tikah hin phungchimtu chuah hnawh hna lo. Zumtu pakhat le pakhat i pumh hrimhrim i dawh ṭhawnnak ṭhannak a si cu. Mi a cheu cu tuzarh hiang me phungchim la phungchim thiam lo nawn an thi an ahcun ai khapa phungchim ka um ko seh kan i pum la lo kan inn te kan mah te hin online in phungchim ngai ko sih a ṭha lo. A zei ma caan ahcun online hi a ṭha lo tuk ka ti caan um, a ṭha tuk ka ti caan um. Ai pum kho lo taktak mi caah cun a ṭha online tuah ding si. Ai pum kho ko na e pumh huam ti lomi online ai rit mi le hi Bawipa nih zeitin an ruah hna la? Bible pe nin zulh ti lo cu. Pakhat le pakhat i pumh lengmang ding. Zei ruangah dah first century lio i believers Khrihfa pawl an ṭhan tuk, an ṭhat tuk, an ṭhat tuk. Zei ruangah dah an let ngan tuk? An i pum lengmang te, Bawipa zanriah an ei lengmang te, thla an camṭi lengmang cu te, hla an sa ṭi lengmang cu te, cawnpiaknak an ngai ṭi lengmang cu te. Khan pei an ṭhan cu, an zumhnak a feh cu. Tutan hi Sarhe le sa mame le kan nu le ting kan pali te motor kan hon si tikah an bia an chimmi pei thazaang ka lak cu zumtu le zumtu a hawikom le ṭhutṭi hna cu a ṭha tuk te vei mu ka fale zum lo tu hawikom nan kop peng hna cun nan tlu te la na hruai khawh ṭung lo ahcun amah nih an thluk la amah nih an thluk la Zum lo tu cu aw phundang in fak tuk in ka bia fak tuk hnga maw? Zum lo tu piangthar lomi cu khuachia fa dawh an si cu. Nang Pathian fa dawh na si cu. Pathian fa le khuachia fa kan i kom ahcun Pathian fa a simi nih anih zong Pathian fa sinak hnga tehte na khaan le Bawipa nih thaw an chuah la. Cu ṭung lo i heh nan kal ṭi nan ei ṭi nan din ṭi ahcun na lo tlau te la. Ka philh kho lo. Hnachet pa kum 20 chung voi khat hmanh pumh hrelh lo. Hlasakmi a thei lo. Phungchimmi a thei lo. Ai pum peng. Tlangval pa nih zan kha cu ruah a sur tuk le pumh an ṭian lai ah a capo a au hnawh. Hiti au hnawh cu na theih. Ziah hme nai pumh lengmang. Hlasakmi zong na thei lo. Phungchimmi zong na thei lo. Hi bang ruah sur hna na vai pumh ve. Inn ah um ziar ning ti loin a ti le ai mer le tlangval hitin ka ti hlah. Kan i pum ah khin aw hla ka sak khawh lo zongah ka theih lo zongah phungchimmi ka theih lo zongah zumtu kan i pumhnak ah khin power um. Jesuh nih kan laifang ah a kan umpi le khi thazaang khin pei tu chun ni tiang ka nun cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumtu pathum kan ṭhut ah hin kan lai ah Jesuh ai tel. Kan i pumh i thla kan camṭi tikah Bawipa kan laifang ah um. Khi nih khin thazaang a kan pe. Phungchim cu an thiam zong thiam lo zongah phungchim a thiam lomi cu an thiam lo rengreng cu. A thiam le thiam lo cu an i dang rengreng cu. Pakhat pa hna cu an khua zong ka chim la lo, an tlang zong ka chim la lo. Phungchim an thiam le Khrihfa pa zong hi caan hman ve ding ti si ko. Hmang ve phot le cai Bible ca cu he rel le a duhmi paoh ka hei rel. U le nau hna, khua ka ruat lengmang ei ti cu. Kan pastor pa hi ngaleng ah ka tahchunh. Khrihfa upa nu upa hi fung ṭial ei ti cu. Member sawhsawh hi ngapum le caan ṭial. Zei huaha lo member hi ti buluk ka tahchunh le a rem nan ti cio dek ma. Cu vial cun za seh ei ti cu. Aho dah tha la la. Tlangpi pa kan khua pa phu sim ve le khua ka ruat le Noah buan chuk cho lio ah khan bia khi ar bawm ah khin haileng bawm kan ti cu mu haileng bawm ah khin ngavang an tla bak la eh ti cu cu tiang lawng a chim cu ahodah thazaang ngah la phungchim a thiam lo mi tan thiam lo taktak do zeihmanh na si cio lo kan si cio lo ti nan to an thok cu Farkawn kam thlai dor khua rak um le MNF hnu i an fonh hna hlan ah kan khuapi te thlai dor khua um thlai dor lunglen ti nak i thalai hlabu rak um khati silo ma sar e pastor pa thlai dor lunglen ti khan thei bal ma He ngai em? Thlai thlaidor lunglen ti kha. E cu maw thlaidor khua te rak um cu. Cu ahcun thlaidor pa pakhat nih Khrihfa upa lawnglawng phung nan i chimter. Nanmah hna kan member pawl kan thiam deuh. Kan thiah cio u. Ah hihi anih cu a bia tam tuk le thiah reng a si ti le an van thiah taktak cu a vang ding le chim awk a bak thei lo. E ka ruah bang si ṭung lo. Mit tam tuk nih pei a kan zoh hi. A thiah hrimhrim ka thiah lo. A hei mak cu. Si nan mawh lo. Phungchim thiam lo pastor cu eih se sleeping pills bantuk dawh an si cu. Asinain i pu mu. Phungchim kan chuah hnawh lo. Zumtu pumhnak kha Baibal nih hrelh hlah u a ti caah kan i pum. Ṭhannak a si. Pakhat le pakhat kan ṭhut ṭi ahhin kan i huluk. Khati khan kan ṭhang. Cucaah cun ṭhannak dingah hawikomh a hau. Kan dawng dengmang cang. Ṭhannak dingah zeidah hau? Palinak, hang ka zul u, exercise lak a hau ti u. Exercise lak a hau ti cu zei bik khi si hnga? We need to do exercise. Ha, zeidah si lai? Ma Bawipa, nangmah, Bawipa. Lam len ding an ti cio. Ṭul buai ding. Eh, chairman pa nangmah seh caan tlaitu. Tlanglo le thau phun cu lam hi kan uar rengreng cu tlang pali hrawng cu. Kha man chim. Exercise la ka hau. Exercise a lami le la lomi cu kan i dang tuk cu. Kei hna hi ca kai rel ter tuk exercise ka la lo tennis tu kan ka sawm ka duh lo caan ka pe kho lo tangka ka nei lo ka ti. Cu ruang hi chuak hi. Ha exercise lak cu zei khi thla si hnga? Khrihfa le exercise cu Ha, hmaan pah ko. Cabi puai siselaw cu zaangfah zaangfak ah 33 kan pek la. Ngai u. Thlarau exercise cu hi si. Zumtu kan exercise cu si. Jesuh kong phuan lengmang, chim lengmang. Thlarau ṭhawnnak nan cungah tlung lai i ka tehte nan si la. Zeiin Jerusalem le zeiti kha Judea peng le Samaria le vawlei khuazakip ah ka tehte nan si la. Tehte khang lengmang hmanh u. Nan ṭhang bak la. Jerusalem timi cu nan inn hei si hei ti ko si. Nan Khrihfabu ti ko si. Nanmah le nanmah nan i ton zong ah hin aw midang kong ceih loin mu Jesuh kong na relmi Bible na relmi khi i ruah hmanh u. Ceihṭi hmanh u. Jesuh kong hi chim lengmang hmanh u. Nan ṭhang bak. Khrih kong chim lengmang hmanh u. Tehte khang lengmang hmanh u. Nan ṭhang la. Kai nuamh tukmi nainganzi ka ṭuan lio bak ah ka ṭhannak dingah a ka bawm tuktu thil pakhat ka tuahmi cu pumh sawm ka huam tuk. Sano chum tlung ya tum he pumh ka sawm hna. Saral buai tlung ka inn hna tlung he pumh ka sawm hna. Cun khual kan tlawn pah ah mi ka cawnpiak hna. Tehte ka khang. Pakhat pa le bang cu bawi si ve. Vanzang kar le sihhmuh kar lam kan kal lio bak ah tehte ka khang. Pathian bia ka chim le lam cungah pei khual tlawn pah in a hrin ṭhan cu. Nan um pah nan kal pah ah hin mi kong ceih hnak in Bawipa kong ceih deuh u, Pathian kong ceih deuh u. Nan nun ah Pathian biatak nan pemhmi Pathian Pathian thluachuah tete tehte khang hmanh u. Nan ṭhang lai. Exercise lak lo i ṭhan cu ṭha lo. Nan fale hi puan in pua peng hna lo an ṭhang la maw? Ṭhang la lo. Pakhet ah chia peng hna law ngakchia thuinak ah thui peng hna law kan dawt tu pa hniang nu nu kan dawt tuk tiah thui lengmang hna u. Nan thah tuan hna la. Kal hna seh, i teng hna seh, tho hna seh, kal hna seh, i teng hna seh, tho hna seh, kal hna seh. Exercise pe hna seh. An dam lai. Hluat ku le parliament kan innpa U Thang Thai a le phiat deng ma. Doctor nih na kal lengmang hau, na kut na cawl lengmang hau an ti. A kal lengmang, a kal ṭual mal. Exercise la lengmang. Atu ṭha te na kal pa. Kum 80 dengmang si. Ka hawipa Reverend Solomon Ceu Kam. Doctor nih exercise lak ding, kut suai ding an pek a duh lo, kut tlaih ding an pek a duh lo, kal an fial a duh lo. Ṭhut lawng a rian. A donghnak ah kuh khawh, damh khawh a si ti lo. Cucaah cun Khrihfa nun ṭhan kan timi cu Jesuh Khrih kong asilole kan Pathian kong, biatak kong tehte khan lengmang, chimṭi ceihṭi lengmang hi a nuam tuk. Sa he he hna kan um tikah hin Pathian kong kan ceihnak ah kan i nuam tuk. Ceih cio hmanh u ka fale. nan ṭhang lai. Bawipa ai lawm. Kha pali panganak Khrihfa kan rian nawl ngaih kan hau. Obedience. Obedience a biapi tuk. Tuchun zong kan chim kha. Jesuh nun cawn kan timi cu Jesuh nih a pa nawl a ngaih dih. A nawl a zulh dih. Thih tiang in a pa nawl a zulh. Ve aw, Gethsemane dum i thlacam lio i ka pa hi hrai nih ka lanhtak ko seh tiah a thlan ah thisen tiang chuak in thla a cam kha. Vailamtahnak cung i an tuk an den, a hnak fei an chunh, a lu i hling luchin an chinh lai, a ṭih bia a si lo. Misual i nangmah le keimah ai-awh i misual i a van can ding khi a ruah in a ruat ngam lo. Kha kha ka lanhtak ko seh a timi si. Jesuh Khrih nih a pa nawl a ngaih dih. A pa nawl ngaih lakah ai harh cemmi cu Korin kuat nih a ngan panga a hme 21 bantukin Pathian nih Khrih cu hang ka zul u Pathian nih Khrih cu kanmah ruangah misual ah a canter. A Greek holh taktak ahcun sual ah a canter ti khi si. Sual bak ah a canter. Khakha Jesuh nih a zinh tuk. Zei ruangah a pa he an i ṭhen lai a siang lo. Khati kha hi hrai nih ka lantak seh a ti hnawhchan bi si. A nawl a zulh duh tu. Cu nun cu kannih zong nih thei in Bawipa nawl kan zulh ve a hau. Luke a ngan paruk chungah khin zeitindah ti Jesuh Khrih nih nawlngaihnak Luke a ngan paruk a hme 60. Bawipa, Bawipa, nan ka ti, ka nawl biazulh vial nan duh lo. Si lo ma? Bawipa, Bawipa kan ti, a nawl biazulh vial kan duh lo. Nan sualnak a chiru le ka zum u, an duh lo. Hrin ṭhan u, an duh lo. Nun thiang tein nung u, kan duh lo. Thlacam u, kan duh lo. Tipil ing u, ka inn cang. Nan pian thar lo tipil in hna cu inn taktak hmanh si rih lomi. Pe u, pek kan siang lo. Pakhat le pakhat i daw u, i dawtnak in i ral le i ngiar kan duh deuh. A nawl kan ngai lo. Nawl ngaih lo cu ṭhan lonak bak a si. Ngakchia chuak ka cu tu a hau, cawn cawm kan hau. An vang upat cun kan nawl ngaih hau. An no lio ah cun an nu le nih an pa le nih an nawl kan ngai. An ṭah le kan fuh hna. An ti le an lei an ka an an le hnuk kan pek hna. An vang ṭhan deuh cun kan nawl an ngaih hau. Mei tawng hlah, khin va kal, kan bih kan nawl an ngaih hau. Culo ahcun an ṭhan ṭha lo. Rawl ei cang kan nawl an ngaih hau. Bawipa nawl zong kan ngaih hau. Vei u mu vawlei cungah hin siangpahrang zong nih hin a nawl a ngaimi paoh hi dawh an dawt hna le an reng an kaiter hna cu. Ca pakhat ka relmi a philh pakhat ka philh kho lo. Voikhat cu siangpahrang pa pakhat nih a tlangchuak pahnih ah hin ahodah a ka changtu a ka chia la aw a ti le next to me aho i ka thim la ti ka ruat le a thi maw ka thei bak lo. An fim tuk ve, an za tuk ve, an thiam tuk ve. Nawl ngaihnak in ka test hna la ti. Obedience hmangin ka test hna la ti. Khan a sin um pawl kha khi ka tikhur kam ah ṭawng paiper bantuk ṭawng khi basket so khi va chia ruai ta mi basket, bamboo basket va chia an chia. Khan a tlang chuak pahnih cu hong u, lam kan leng la ti le lam an leng. Tuchun cu rian fial ding kan nei hna ti zei thla bawipa kan fial kan tuah la an ti ve si. Tikhur an phan le kha hika kan ti thannak balṭin pahnih a um le nang nih khika basket, nang nih hika basket tikhur ti khi than u law a ti cu. Basket ah rawn u, tikhur ti khi than u law basket ah rawn u. Paiper bantuk sei bantuk i tirawn cu a zawi la maw? Sullam a nei maw? Fial bak ko hna. Siangpahrang pa nih kaltak hna. Pakhat pa nih Hi bantuk rian fial hi hruh rian fial herh lomi. Zeicahdah tikhur ti cu hi khap cun hi pung cun kan cawi la le basket ah cun kan rawn la a kan ti hram bia si. Pakhat nih kei cu siangpahrang nawl a si caah basket ah ti a zuh pek ah zuh lo pek ah leak out a tuah le tuah lo ka rian a si lo siangpahrang nawl cu ka zulh hau na duh le ka lawi tak ko ka van tuah ko la ti le he pung in sei kurang ah cun basket ah cun ti he sei cu a ciar dih a zut dih a kam a ciar dih pakhat sei kha cu a lawi tak le a ro zeihmanh a tuah lo siangpahrang pa a ra khoi anih te bawipa na kir bak khan inn ah a lawi ve a ṭin ve nangmah hi tu chun ni bakin hi ka hmun ah keimah changtu ah rian kan pe nawl ngai pa a ti ko nawl ngaih hi zumtu kan si hnu cun Pathian nih a duh tuk hringhran Pathian nawl ngaih cu a har nain a donghnak ah thluachuah a um zungzal. Pathian nawl ngaih cu a har bak. Kei zong Saikah khua i naingan zi phun i khual kan tawn lio ah ih lai ah thla ka cam le Bawipa hi Saikah khua ah thawngṭha chimtu van thlah hna ka ti lio bak ah ka chan tling le ka luai tong bak ah Thiang Thlarau nih Pathian nih nangmah cu pei ka thawngṭha chimtu cun kan thim cu ti. Kha nan ngai zin kai ma a har bak. Kan dum kan zuar thlantlang ke in kan chuah tak mi inn tangah kan um a har bak. Sihmanhseh khati khan Bawipa nawl rak kai hlah ning law atu ah hin nan ka hmu la lo. A thih zong nan ka thih tak cang men la. Eh nan ka thih tak lak ti cang. Ai palh. A thih zong kan thih tak cang men hna la. Nawl ngaih cu ṭha tu. Nawl ngaih cu ṭha tu. Cutan nannih zong Jesuh Khrih nawl, Pathian nawl, Thlarau hruainak nawl ngai hmanh u. A mak tuk la. Judson, Adoniram Judson. Ca thiam tuk. Bu dang zong nih an biakinn pastor ding an duh tuk. An church pastor ding ah. Sihmanhsehlawh a thinlung ah rammui rat ro ro khi a chuak. Cu tikah khoi India ram kal phot ding ti le India a ra. Cu ka England company pawl nih an rem ti lo. America hin rem ziar hna lo. An tuai tam um kho lo ding in an tuah. Thlacam a donghnak ah Burma ram ah ka kal la ti. Burma ram te a hung. Bawipa nawl a ngai le zoh hmanh u. Zatsan min a thawng a dai lo hi. Zatsan nun cu khuaruahhar a si. Cawn tlak a si. Bawipa nih a rianṭuannak thluachuahnak a pek. Kha tuzan caan ah Khrihfa nun cu ṭhan nun a si. Ṭhan nan duh maw? Kha Bawipa nih nan chungin ṭhang dingin rian a ṭuan khawh nakhnga rian ṭuan a duh rian a ṭuan khawh nakhnga ding caah nang le kei kan rian cu hang ka zul neu zaangfahnak in ei kan hau. Pathian bia rel le chingchiah le ruah peng hi a si. Thawchuah kan hau. Thlacam lengmang hi a si. Hawikomh kan hau. Inn ah siseh, biakinn ah siseh, sang ah siseh, pumhnak ah kan i tel a hau. Exercise lak kan hau. Lamkaltu ngan pakhat a hme pariat ka ṭial lo hi. Jesuh Khrih kong tehte khan lengmang ding a si. Nawl ngaih kan hau. Hika Bible cang khenh lo. Luka ngan paruk a hme 46. Bawipa nawl ngaih kan hau. Pastor nawl ngaih kan hau. Khrihfa pa nawl ngaih kan hau. Ngakchia nih nungak tlangval nih nu le pa nawl ngaih kan hau. Efesa chung zongah Paul nih ti ko kha ngakchia hna a ti kha. Nan nu le nan pa nawl ngai u. Cuticun ram ah him tein khua nan sa la a ti kha. Bawipa nih tuzan kan i cawnpiakmi kan ṭhannak dingah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ha.